Es spricht unser Genosse Axel, Journalist aus Mexiko. Muy buenas tardes, estimados berlineses, estimados camaradas de América Latina y el mundo. El pasado 26 de julio se celebró nuevamente el Día de la Rebeldía en Cuba, donde se conmemora el asalto al cuartel Moncada del año 1953, que dio inicio a la lucha armada de la Revolución Cubana. Tras la retirada de las fuerzas rebeldes y el exilio mexicano hasta 1958, culminaría la caída del régimen de Fulgencio Batista el 31 de diciembre de 1959. La Revolución Cubana inició un hito en la historia latinoamericana y jugó un rol esencial en el desenlace de la caída del régimen de apartheid en Sudáfrica, en la liberación de los pueblos africanos contra el colonialismo y en la propagación de un ideario revolucionario bajo el liderazgo de Fidel Castro Ruz por las décadas por venir. Desde el Frente Unido nos sumamos a la efeméride y reiteramos, siempre es 26. Am 26. August 2022 wurde erneut der Tag des kubanischen Aufstandes begangen, um an den Angriff auf die Moncada-Kaserne im Jahr 1953 zu erinnern, mit dem der bewaffnete Kampf der kubanischen Revolution begann. Nach dem Rückzug der Rebellenkräfte um dem mexikanischen Exil bis 1958 gipfelte sie im Sturz des Regimes von Fulgencio Batista am 31. Dezember 1959. Die kubanische Revolution war ein Meilenstein in der lateinamerikanischen Geschichte und spielte eine wesentliche Rolle beim Sturz des Apartheid-Regimes in Südafrika, bei der Befreiung der afrikanischen Völker vom Kolonialismus und bei der Verbreitung einer revolutionären Ideologie unter der Führung von Fidel Castro Ruz für die nächsten Jahrzehnte. Wir von der Vereinigten Front schließen uns dem Gedenken an und bekräftigen, es ist immer der 26. El presidente de México, Andrés Manuel López Obrador, reiteró su solidaridad con Cuba, además de invitar a Amaury Pérez a la conferencia mañanera el 26 de julio. México ha sido solidaria con Cuba en el pasado y lo sigue siendo hasta la fecha, pero en particular bajo la actual administración, al llevar una cooperación activa con La Habana y sumarse a la denuncia del bloqueo contra la isla. Cabe mencionar que hay una importante presencia de médicos cubanos en el territorio mexicano, cumpliendo labores de primera necesidad para la población, sobre todo en las zonas más periféricas del país. Der mexikanische Präsident Andrés Manuel López Obrador bekräftigte seine Solidarität mit Kuba und lud Amaury Pérez zur Morgenkonferenz am 26. Juli ein. Mexiko hat sich in der Vergangenheit mit Kuba solidarisiert und tut dies auch heute noch, insbesondere aber unter der derzeitigen Regierung, indem es aktiv mit Havanna zusammenarbeitet und sich der Aufhebung der Blockade gegen die Insel anschließt. Es ist erwähnenswert, dass es eine bedeutende Präsenz kubanischer Ärzte in Mexiko gibt,
die wichtige Arbeit für die Bevölkerung leisten, insbesondere in den entlegensten Gebieten des Landes. Igualmente, el pasado 24 de julio se cumplió la efeméride del natalicio de Simón Bolívar en el año 1783 en Caracas, el que fue conocido como el Libertador, derrotó al Imperio Español en sendas batallas, entre ellas la de Carabobo y Ayacucho. Bajo su liderazgo se liberaron la Gran Colombia, Bolivia y Perú del yugo colonial. A su vez, marcó el continente con su ideario de la patria grande, idea que subsiste hasta la fecha como aspiración de muchos latinoamericanos. Der 24. Juli war auch der Jahrestag der Geburt von Simón Bolívar im Jahr 1783 in Caracas. Der als Befreier bekannte Mann besiegte das spanische Imperium in mehreren Schlachten, unter anderem in denen von Carabobo und Ayacucho. Unter seiner Führung wurden Großkolumbien, Bolivien und Peru von der Kolonialherrschaft befreit. Gleichzeitig prägte der Kontinent mit seiner Idee der Patria Grande, einer Idee, die bis heute eine Sehnsucht vieler Lateinamerikaner ist. Asimismo es de mencionar la visita que Francia Márquez efectuó a Brasil, donde se encontró con los expresidentes Lula da Silva y Dilma Rousseff. Con esta visita oficial de la vicepresidenta electa de Colombia sirve de preludio para lo que podría ser la nueva política exterior colombiana. Márquez se encuentra en una gira por Sudamérica que la llevará a Brasil, Chile, Argentina y Bolivia. Petro y Márquez van a asumir funciones el próximo 7 de agosto en lo que se considera el primer gobierno de izquierda de Colombia. Erwähnenswert ist auch der Besuch von Francia Márquez in Brasilien, wo sie mit den ehemaligen Präsidenten Lula da Silva und Dilma Rousseff zusammentraf. Dieser offizielle Besuch der gewählten kolumbianischen Vizepräsidentin ist der Auftakt zu einer möglichen neuen kolumbianischen Außenpolitik. Márquez befindet sich auf einer Südamerika-Tournee, die sie nach Brasilien, Chile, Argentinien und Bolivien führen wird. Petro und Márquez werden am 7. August ihr Amt antreten und die vermutlich erste Linksregierung Kolumbiens bilden. Con todas las reservas que se pueda tener en cuanto al nuevo gobierno de Gustavo Petro, hay evidencia de que hay un regreso al diálogo con el gobierno venezolano y que posiblemente la política de paz puede estar nuevamente a la orden del día. ¿En qué medida el gobierno de Estados Unidos intentará torpedear esta iniciativa y qué rol las bases militares ahí instaladas son una variable que habrá que sopesar en este contexto? Bei allen Vorbehalten gegenüber der neuen Regierung von Gustavo Petro gibt es Anzeichen dafür, dass der Dialog mit der venezolanischen Regierung wieder aufgenommen wird und die Friedenspolitik möglicherweise wieder auf der Tagesordnung stehen könnte. Inwieweit die US-Regierung versuchen wird, diese Initiative zu torpedieren
und welche Rolle die dort installierten Militärbasen spielen werden, ist eine Variable, die in diesem Zusammenhang abgewogen werden muss. En otras regiones del mundo se dio un giro preocupante, puesto que el príncipe heredero saudí Mohammed bin Salman se encuentra en una gira por la Unión Europea, en concreto en Grecia y Francia. Esta es la primera gira que lleva a cabo bin Salman desde las condenas internacionales que aislaron el reino después del asesinato del periodista Jamal Khashoggi en el consulado saudí de Estambul, Turquía, en 2018. Al parecer, tras 4 años de ostracismo, Riad está de vuelta en la escena internacional en medio de una tregua fáctica desde el 2 de abril en el Yemen, tras 7 años de guerra proactiva por parte de los saudíes y sus aliados de los países del Golfo. Resulta sospechoso que en medio de una potencial crisis energética en la Unión Europea en torno a la guerra de Ucrania y una política de embargo de hidrocarburos rusos, bin Salman inicia una gira por Europa y se le levante el ostracismo de los últimos años. In anderen Regionen der Welt gab es eine besorgniserregende Wendung der Ereignisse. Denn der saudische Kronprinz Mohammed bin Salman befindet sich auf einer Reise in die Europäische Union, insbesondere nach Griechenland und Frankreich. Dies ist bin Salmans erste Reise seit den internationalen Verurteilungen, die das Königreich nach der Ermordung des Journalisten Jamal Khashoggi im saudischen Konsulat in Istanbul in der Türkei im Jahr 2018 isolierten. Offensichtlich ist Riad nach 4 Jahren der Ächtung wieder auf die internationale Bühne zurückgekehrt und befindet sich seit dem 2. April inmitten eines de facto Waffenstillstands im Jemen, nachdem die Saudis und ihre Verbündeten am Golf 7 Jahre lang Offensivkrieg geführt haben. Es ist verdächtig, dass bin Salman inmitten einer potenziellen Energiekrise in der Europäischen Union aufgrund des Krieges in der Ukraine und einer Politik des Embargos für russische Kohlenwasserstoffe eine Europareise unternimmt und von der Ächtung der letzten Jahre befreit werden soll. Asimismo, en Panamá, la Fiscalía General de la República está investigando a 2 expresidentes, Ricardo Martinelli y Juan Carlos Varela, por estar involucrados en casos de corrupción en el caso de Odebrecht. Aparentemente se encuentra entre los 62 individuos que están en la lista de sospechosos, y es digno mencionar que no se les concediera fuero presidencial en este caso. Incluso existe la posibilidad que fueran extraditados a los Estados Unidos en una instancia ulterior. Auch in Panama ermittelt die Generalstaatsanwaltschaft gegen 2 ehemalige Präsidenten, Ricardo Martinelli und Juan Carlos Varela, wegen Verwicklung in Korruption im Fall Odebrecht. Offensichtlich gehören sie zu den 62 Personen, die auf einer Liste von Verdächtigen stehen, und es ist bemerkenswert, dass sie in diesem Fall nicht vom Präsidenten beurlaubt worden sind. Es besteht sogar die Möglichkeit, dass sie zu einem späteren Zeitpunkt an die Vereinigten Staaten ausgeliefert werden könnten. Quisiera finalizar mi intervención con la gira del ministro de Exteriores ruso, Sergei Lavrov, a África, donde visitó el Cairo, Egipto, Brazzaville en el Congo y Entebbe, Uganda, y estará en Addis Abeba, Etiopía. En esta gira, Lavrov buscó
revitalizar los lazos ruso-africanos y fortalecer las alianzas con aquellos países que no se han plegado a los lineamientos occidentales. Sin duda, la postura de estos países que se mueven entre una neutralidad activa o un acercamiento abierto con Moscú han hecho que incluso las relaciones de fuerza en el continente estén evolucionando. Rusia sabe que tiene amigos en África que no se dejan intimidar por las presiones externas, y una nueva alianza ruso-africana podría surgir de una continuación del conflicto en Ucrania para el perjuicio de los países europeos coloniales a largo plazo. ¡Que viva la Revolución Cubana! ¡Que viva Fidel Castro, el Che y Cienfuegos! ¡Patria o muerte! ¡Venceremos! Ich möchte meine Ausführungen mit der Afrikareise des russischen Außenministers Sergei Lavrov abschließen, der Kairo in Ägypten, Brazzaville im Kongo und Entebbe in Uganda besucht hat und in Addis Abeba in Äthiopien sein wird. Auf dieser Reise versucht Lavrov, die russisch-afrikanischen Beziehungen neu zu beleben und die Bündnisse mit den Ländern zu stärken, die sich nicht der westlichen Linie gebeugt haben. Zweifellos hat die Haltung derjenigen Länder, die sich zwischen aktiver Neutralität und offener Annäherung an Moskau bewegen, dazu geführt, dass sich auch die Machtverhältnisse auf dem Kontinent weiterentwickeln. Russland weiß, dass es in Afrika Freunde hat, die sich von äußerem Druck nicht abschließen. Und aus einer Fortsetzung des Konflikts in der Ukraine könnte ein neues russisch-afrikanisches Bündnis zum langfristigen Nachteil der europäischen Kolonialländer entstehen. Es lebe die kubanische Revolution! Es lebe Fidel Castro, Che und Cienfuegos! Patrica o muerte! Venceremos! Shaki Allah!